Ya, ini kami sedang turun tangga. Tangganya lumayan seram lah, agak tinggi. Ini jurangnya. Ya, itu komandan. Yang di muka ini komandan. Lumayan lah, agak capek juga kan turunnya, soalnya agak terjun. Di bawahnya semuanya jurang. Nah, itu ke atas lumayan. Ini tangganya lumayan juga. Ini tebingnya, atasan tebingnya. Oh. Sekarang kita lagi turun tangga. Tangganya lumayan tinggi lah. Mungkin agak sakit juga kaki bila turun ini, soalnya tinggi sekali. Di bawah sana jurang dan awan pun di bawah. Nah, agak lumayan capek juga. Ini tangganya sakit sekali turunnya. Capek. Nah, di sana ya, di sana ada Mang Nasir. Nah. Ya. Oke, mantap. Ini turun tangga, aduh, lumayan capek lah. Dan awan pun di bawah. Mencari beras. Lumayan, keringat pun terus menetes. Lumayan agak capek. Nah, itu sekarang teman kita lagi nyusul dari atas. Ya, itu sana. Nah, itu duarin itu. Iya. Oke. Lumayan. Harus undur-undur burit. Oh, tidak berani maju. Harus undur burit soalnya tinggi sekali. Lumayan. Agak capek juga. Keringat pun terus menetes. Olahraga paling capek.
tapi dapat duit. Ya, awan pun di bawah. Soalnya di ketinggian sekian ribu kaki. Capek. Ya, cukup dulu perjalanan kita sampai di sini.